tere kõigile! Siin on sein, mille ruutmeeter maksis mulle vaid $5, mis on isegi vähem kui 400 Vene rubla. Ja kõik seinad lähevad maksma umbes $200. Kokku vaid 15 000 rubla. Kuidas teile selle ülimalt soodsa projekti seinad meeldivad? Selle projekti raames ehitan ma maja, mille materjalidele olen plaaninud kulutada vaid $1000. Ja see on vaid 75 000 Vene rubla terve maja peale. Sein on piisavalt tugev ja kohe lõppviimistluseks sobiva kvaliteediga. Sellise seina soojusisolatsiooni omadused on sarnased 20 cm paksusest puitprussist seina või lausa 2,5 tellise paksuse tellisseina omadega. Samal ajal ei ole minu sein paksem kui 4 cm. See on minu esimene kogemus krohvijana. Ja mul õnnestus mitte häbisse jääda tänu sellele, et maa külgetõmbejõud ehk gravitatsioon selle seina tegemisel oli minu poolel. Ma rakendasin selle enda kasuks tööle ja see aitas mind väga palju. Aga viigest järjekorras. Viimasel ajal olen märganud algoritmide ebasoodsat suhtumist minu uutesse videotesse, mida saan seletada vaid sellega, et nad tundsid minu jagatud info ohtu maailma ehitusmaterjalide tootmiskeskustele, sest maailmas valitseb endiselt äri. Ja kui paljudel hakkab õnnestuma odavalt ehitada, jääb äri muidugi korralik kasum saamata. Ja kuna meie, lihtsad inimesed, oleme vastupidi huvitatud odavatest meetoditest, siis palun toetage minu kanalit tellimisega, kui te pole veel seda teinud, ja jagage seda videot sotsiaalvõrgustikes, kus iganes võimalik. Aitäh! Ühes varasemas videos tasandasin ma vundamendi ja ühe seina. Valasin isegi täiesti nullist. Kasutasin valmistatud eemaldamatut raketist vahtpolüstüreenist. See jääb hiljem vundamendi soojusisolatsiooniks. Killustiku asemel kasutasin betooni täitematerjalina maksimaalselt purustatud tellist. Ma lasin poole ära. Teise poole jaoks otsustasin teha klassikalist betooni. Tsement, liiv, killustik. Kõige kallim koostisosa on tsement, aga seda kulus mingil põhjusel 2,5 korda vähem kui purustatud tellise puhul. Killustik pole ka odav, kuid sain selle koha pealt jääkidena. Odavalt. Liiv on jõeliiv ja jõgi on lähedal. Seinte soojusisolatsiooni materjalina otsustasin kasutada selliseid ekstrudeeritud vahtpolüstüreenist plaate, mille paksus on vaid 30 mm. Neid kasutatakse aluse alla liimimiseks ja nendel armeeritud kihi paigaldamiseks fassaadi soojusisolatsiooni süsteemis. Plaadid on kohe freesitud parema nakkuvuse tagamiseks liimiga, kuid kui on lihtsam saada siledaid plaate, võib kasutada ka neid, andes neile eelnevalt karedust, näiteks metallharjaga. Omavahel liimin plaadid polüretaan liimvahuga. Liim seob juba umbes 20 minutiga ja kuni see on värske, saab üleliigse vahu kohe eemaldada. Kui liim on täielikult kõvastunud, tuleb see laotatud polüetülenkile küljest ise lahti. Aga oodata pole aega, seega kiirendan protsessi, lükates alla puitkiudplaadi lehe. Selliste seinte puhul säilivad projekti põhikontseptsioonid. Seinad, nagu ka teised komponendid, saab eelnevalt valmis teha sobivas kohas ja valmis kujul objektile transportida. Nendega ja konstruktsioon kergesti lahti võetavaks, mis võimaldab maja lahti võtta ja uues kohas uuesti kokku panna. Lõikan üleliigse kõrgusest ära ja lisan selle puuduva laiuse katteks. Tulevaste seinte täpse sobitamise teen nii, et asetan toorikud raami avasse, mis tuleb seintega täita. Jätan vahed, et seinad oleks võimalik raamile vahtliimiga kinnitada. Täpselt samamoodi liimin toorikud järgmise ava jaoks kokku. Lõikan klaaskiust võrgu seintelementide kõrguse järgi. Edasi kasutan liimi vahtpolüstüreenplaatidele. Siin on selle omadused. Ja siin on juhend, mis ütleb, et liimi kulu armeerimiskihi tegemisel on vaid 4–5 kilogrammi ruutmeetri kohta. Segan segu valmis ja edasi on juba tehnika küsimus, mida mul paraku ei ole.
aga selgub, et liimi määrimine horisontaalselt asetsevatele plaatidele ei ole sugugi keerulisem kui lapsepõlves jõe ääres märja liivaga mängimine kuumal suvepäeval. Määritud pinnal käin üle metallist kellu sakilise küljega, vajutan sisse armeerimisvõrgu ja silun liimi. Ma juba aiman hüüatusi. Jaša Košak, kas maja seinad saavadki olema krohvitud penoplastist? Ei kutid, see ei ole krohvitud penoplast. See kõik muutub järk-järgult tõeliseks komposiitmaterjaliks. Järgmise võrguriba kattumine umbes 10 cm on täiesti piisav. Laiema pahtilabidaga püüan pinnale ühtlust anda. Minu kanali püsivaatajad peaksid mäletama videot, kus ma liimisin mootorpaadi kere kokku penoplastist. Ja kui ma täiendasin nõrka ja ebakindlat materjali väikese koguse klaaskiudriide ja epoksiidvaiguga, sain väga tugeva paadi. Lisaks töötab siin ka sandwich-paneeli efekt, mille puhul valmis konstruktsioon on oluliselt tugevam kui selle üksikosad. See on juba tugevusõpetus. Katseks kasutasin ma ka tavalist plaadiliimi. See sobib samuti õhukeste kihtide tegemiseks. Ma ei märganud nende kahe segu omadustes töö käigus mingit erinevust. Kas kasutamisel tuleb erinevusi? Näitab aeg. Siledama pinna saamiseks kandsin mõne aja pärast peale teise õhukese kihi, mida silusin pahtilabidaga. Siin on tulemus. Oodates, kuni pind veidi taheneb, keerasime seinad ümber. Keerasime neid kolmekesi, et vähendada tugeva deformeerumise ja sellest tingitud pragude tekkimise riski, sest liim ei olnud veel täielikult kõvenenud. Edasi kordasin kõike täpselt samamoodi, kuid kogemus sünnib rasketest ligadest. Seetõttu hakkas pind juba esimesest viist peale ühtlasem tulema. Kaadri taga jäi esimese prooviseina valmistamine, mis kui see kohe välja poleks tulnud, polekski olnud põhjust selle video tegemiseks. Seda määrisin liimist odavamat sementkrohvi seguga, ühes kihis. Teise kihi otsustasin lisada juba vertikaalses asendis. Ilma kogemuseta, tahan märkida, on see päris katsumus. Meile diletantidele on horisontaalses asendis krohvimine palju lihtsam kui vertikaalses. Et seinu ajutiselt fikseerida, kruvisin avadesse sellised tuidutükid. Vundamendile kleepin hüdroisolatsiooni, milleks kasutan bitumen singlijääke. Enne seina paigaldamist kannan sellele peale liimvahtu. Iga seinapaneel on umbes 4 ruutmeetri suurune ja iga sellise seina jaoks kulus vaid 1,5–25 kilogrammist liimikotti. See tähendab, et 4 ruutmeetri kaal koos kerge vahtpolüstyreeni ja võrguga on kokku vaid 40–45 kilogrammi. Tahtsin selgelt näidata, kui lihtne on selliseid seinu paigalduskohta liigutada, aga mina kuramus ei pannud kaamerat tööle. Noh, edasi-tagasi teist korda tassima ei hakka. Ei, ma arvan, et sellised seinad on suurepärane alternatiiv SIP-paneelidele. Keegi ei keela kasutada paksemat penopolüstyreeni ning krohvi paksus saab probleemideta suurendada 3 mm näiteks 1 cm. Igal juhul tuleb sodavam kui OSB-plaat. Mul on lihtsalt väga range kokkuhoiurežiim. Töömugavust saab veeldi parandada, kasutades spetsiaalset posti ja tehes seinapaneelid kitsamaks, et oleks lihtsam nende keskele ulatuda. Järgnevates videotes plaanin harjutada selliste seinte uste ja akende paigaldamist, sealhulgas ka Ameerika tüüpi liuguksi ja aknaid. Ja lõpule viia oma maja seinte täielik paigaldus. Suurepärane. Nagu näha, ei ole selliste seinte paigaldamisel mingeid raskusi. Näiteks kui ehitada seinu vahtbetoonist või tellistest, siis ainuüksi palgatud krohvi ja töö nende tasandamiseks läheb kallimaks kui minu seinte oma hind. Ja nagu näeme, suudab selliseid kohe krohvitud seinu valmistada igaüks, isegi täielik algaja. Varsti pole krohvijatel enam tööd. Kinnitan ajutiselt liistudega. Viimasel ajal on toimunud ehitusmaterjalide, eriti puidu ja raua totaalne hinnatõus, mis tähendab, et tuleb loobuda ehitusmaterjalide kasutamisest, mis on muutunud liiga kalliks. Paremal on sein liimist, vasakul tsemendikrohvi segust. Selleks, et veenduda seinte sirguses, mis oleks kohe piisav lõppviimistluse tegemiseks, kandsin peale 1,5 mm paksuse kivikestega dekoratiivkrohvi, olles eelnevalt seinad kruntvärviga värvinud, nagu tehnoloogia ette näeb. Tulemus tuli päris hea.
lõppkatet kulub vaid 2 kilogrammi ruutmeetri kohta. Youtube'is pole ma sellist tüüpi seinte kohta videoid näinud. Võib-olla on see mingi know-how. $5 ei ole ruutmeetri lõplik omahind, seda saab veelgi vähendada. Seekord ma ei hakanud eriti vaeva nägema ja ostsin kõik esimesest ettejuhtuvast poest. Aga saab osta odavamat, kui osta otse esimeselt tarnijalt, kui muidugi viitsid teda otsida. Mul on lihtsalt kogused naljakalt väikesed. Võib kasutada ka ekstrudeeritud penopolüstüreeni asemel odavamat vahtplasti. Alguses mõtlesingi seda kasutada. Ja alles viimasel hetkel otsustasin ekstrudeeritud penopolüstüreeni kasuks. Selle peaaegu nullilähedane veeimavus võlus mind ära. Ehitussegude tootmine ja müük on väga tõsine ja tulus tööstusharu. Ja nende retseptides ei ole reeglina midagi üleloomulikku. Seetõttu, kui liimi ise valmistada, saab üldse kõvasti kokku hoida. Penoplast pluss oma tehtud liim, klaaskiudvõrk on niigi odav ja sein läheb kokkuvõttes maksma vaid $3. Aga nii sügavale ma enam ei lähe. Mind rahuldab ka praegune olukord. Võib-olla keegi vaidleb vastu, et sellised seinad pole kuigi sissemurdmiskindlad. Esiteks ei tea seda veel keegi, sest tsemendil põhinevad segud saavutavad oma tugevuse 28 päevaga. Möödub kuu ja ma testin seda põhjalikult. Aga tundub, et sein on juba piisavalt tugev. Teiseks, tavaliselt murab varas ukse luku lahti või ronib aknast sisse, aga tänapäevase metalli lõikeriistaga saab iga rauast ukse mõne minutiga lahti. Tänapäeval tagavad turvalisuse pigem videovalvesüsteemid ja signalisatsioon, mitte kindluse müürid ja suured tabalukud. Seega visake pöial püsti. Tellige minu kanal, tellige ka teine kanal, kuhu varsti ilmub video tuleviku partisanidest ja nende eeldatavast toitumisest. Link sellele on video all. Vajutage ka kellukesele ja ma kindlasti teavitan teid. Aitäh!